Sabar ya. Hah? Tidak, kalau ada rekaman selesai itu. Iya. Berarti kau main televisi, kan? Main TV saya, Pak. Main televisi. Oke. Nah, kate dong. Iya. Isin. Bongi mo. Hah? Mau pulang, Ustaz? Bola masih ada? Saya tadi salah pengamatan dari Gua pernah. Weh, gitu. Iya.